Eðugur, we go again, sem maður segir. Já, já. Já, hérna. Bara tilbúin í þetta. Já. Gott að vera komin inn í nattur og fara að spila fyrir Ísland. Hvernig hérna, hvernig líst þér á þessa undankeppni? Bara mjög vel, sko. Þetta hérna, allt mjög góð lið og maður veitir raun ekki alveg hvað maður að fara út í móti Sviss og Kýpum. Þetta spila móti. Kýpur náttúrulega er að koma úr fríi eins og Ísland tók hérna um árið. Já, mitt og hérna Belgía, við spilaum móti fyrra og þeir eru hörku lið og með flotta leikmenn og hérna, ég svona fyrirfram þá eru þær kannski bestir. Já. En hérna, ég meina við förum bara í þetta eins og allar að leiki og ætlum bara enda efstir og gera okkar besta og með hjálp bara frá öllum þá getur það alveg gerst. Það er eins og þú segir, kannski hérna Belgía svona kannski fyrirfram, nei, ég meina, er í efstir styrkleikaflokknum af þessum liðum og allt það, er þá ekki leikurinn, hérna fyrsti leikurinn á móti Sviss, er hann þá ekki bara þeim mun mikilvægar til þess að ná einu af fyrstu tveimur sætum? Jú, klárlega, ég meina við þurfum að byrja sterkt og við byrjum á heimavelli hérna, og við þurfum bara að taka hann leik og sýna smá statement og hérna, og við ætlum okkur bara áfram, ég meina við ætlum aftur Eurobasket, við ætlum að sýna að þetta ekki bara að vera svona one time thing. Nei. Og bara, þú veist, eins og þú segir, þá er fyrsti leikurinn bara mikilvægasti leikurinn fyrir okkur. Ég meina, hver veginn einasta leikur verður mikilvægur, en ég held að þessi verður svona svolítið til að sýna í hvað okkur býr, sko. Nú, hérna, mér liður náttúrulega að fara í gegnum einhverjar, kannski óhjákvæmilega breytingar, bara eins og liða þessu tagi gera. Hvernig líst þér á þá sem eru að koma inn, svona, inn í lið? Og, hérna? Já, róturingun á mannskap. Bara... Vistir þú verður á leiðinu upp eða niður? Já, ég, hérna, bara það er flottir krakkar, bara flottir spilarar að koma inn og ég meina þeir sýndi það undir 20 líka að gera frábæra hluti þann úti og maður hlakkar bara til að þeir komi inn líka og fara að hjálpa. Þeir nú með þeim með Tryggva, ekki? Já, með Tryggva og meina hann meira þess að 19 ára strákurinn og þvílíku spilari, sko. Já. Og maður hlakkar rosalega til að sjá hvað hann gerir bara í framtíðinni og halda áfram með okkur og svona. En ég held að framtíðin er bara björt fyrir Ísland, ég meina það eru eldri leikmenn svona sem eru kannski að stíga sig síðustu árin núna og svona ný kynslu að koma inn. Já. Og þetta er svona skemmtileg blanda núna með eldri og yngri leikmennum. Ferð þú þá kannski að taka við einhverju veteran hlutverki í framtíðinni? Já, ætli það ekki, ég held að maður ekki skipti núna í eldri hóp eða í frekar en yngri hópinn. Nei, maður þarf bara að stíga upp, já, maður bara stígur upp og fleiri sem eru búin að vera í þessu mörg ár og eru ennþá fullt eftir. Gekkjátt.